La nuit était plus sombre que toutes les autres. Une nuit que les anciens redoutaient, une nuit où la lune refusait de briller comme à son habitude. Au cœur du village, les tambours sacrés s'étaient tus. Même le vent semblait retenir son souffle. C'est cette nuit-là qu'un enfant fut abandonné. Devant le sanctuaire interdit, celui que personne n'osait approcher, une silhouette déposa un nouveau-né sur la terre froide. Aucun chant, aucune bénédiction, seulement des murmures tremblants et une peur ancienne. Quand l'aube se leva, le village découvrit l'enfant. Les femmes reculèrent, les hommes détournèrent le regard, et les anciens murmurèrent une phrase qui allait sceller son destin. Cet enfant ne doit pas porter de nom. Elle grandit ainsi, sans père, sans mère, sans histoire. On l'appelait celle qui n'a pas de sang. Elle mangeait après tout le monde, dormait à l'écart, n'avait pas le droit de participer au rite, ni de danser lorsque les tambours chantaient pour les ancêtres. Mais ce que personne ne disait à voix haute, c'est que même les anciens avaient peur d'elle. Quand elle passait près du feu, les conversations s'éteignaient. Quand elle s'approchait des griots, leurs voix se brisaient dans leur gorge. Et chaque fois qu'elle croisait le regard du chef du village, celui-ci pâlissait, comme s'il voyait un fantôme. Pourtant, l'enfant ne comprenait pas. Elle ne savait qu'une chose, elle était née rejetée. Mais certaines nuits, lorsque tout le monde dormait, elle sentait quelque chose battre en elle, un appel ancien, comme un tambour lointain, qui l'appelait par un nom qu'elle n'avait jamais entendu. Elle ignorait encore la vérité, une vérité que le royaume avait enterrée sous le silence, la peur et le sang. Car l'enfant abandonnée devant le sanctuaire n'était pas maudite, elle n'était pas sans sang. Si seulement il savait que dans ses veines coulait le sang des rois. Elle n'avait pas de nom. Dans le village, chacun portait un nom hérité d'un ancêtre, d'un rêve ou d'un présage, un nom qui racontait une histoire, un nom qui liait un enfant à la terre et aux esprits. Mais elle n'avait rien de tout cela. Quand on devait l'appeler, on claquait la langue ou on pointait le doigt. Parfois, on murmurait simplement « l'orpheline ». Elle grandit ainsi, entre les cases, jamais à l'intérieur, toujours présente, mais jamais invitée. Dès l'aube, on la réveillait pour les tâches que personne ne voulait faire, porter l'eau la plus lourde, nettoyer les restes des fêtes auxquelles elle n'avait pas le droit d'assister, ramasser le bois quand le soleil brûlait la peau. Elle obéissait sans discuter, parce qu'elle avait compris très tôt que poser une question était déjà une faute. Les enfants du village ne jouaient pas avec elle. On leur avait appris à garder leur distance, comme on le fait avec une braise encore chaude. Ils chuchotaient sur son passage, inventaient des histoires pour expliquer pourquoi elle était différente. Elle n'a pas d'ancêtre, les esprits ne la reconnaissent pas. Et chaque mot tombait sur elle comme une pierre silencieuse. Pourtant, elle observait tout. Elle écoutait, elle apprenait. Elle connaissait les rythmes des saisons, les prières murmurées avant la pluie, les gestes exacts pour apaiser un feu trop vif. Mais lorsque les cérémonies commençaient, on la repoussait toujours à la lisière du cercle. Un soir, alors que les tambours sacrés résonnaient pour honorer les ancêtres, elle s'était approchée un peu trop près. À l'instant même où elle posa le pied sur la terre battue du cercle, les tambours s'arrêtèrent. Un silence brutal, lourd, presque violent. Les regards se tournèrent vers elle. Les anciens se levèrent d'un même mouvement. « Éloigne-toi !» Elle recula, le cœur battant, sans comprendre ce qu'elle avait fait. Ce soir-là, elle pleura seule derrière les cases, là où même les esprits semblaient ne pas venir. Mais ce qu'elle ignorait, c'est que ce silence n'était pas une colère, c'était de la peur. Car chaque ancien savait une chose que le reste du village ignorait.
l'enfant sans nom portait un secret trop grand pour être prononcé. Et tant qu'elle resterait sans nom, le royaume dormirait. Les cygnes commencèrent dans le silence. Au début, ils étaient si discrets que personne n'osa les nommer. Des coïncidences, disaient-ils, des caprices de la nature. Mais la nature, elle, n'agissait jamais sans raison. Lorsque l'enfant allait chercher de l'eau à la rivière, les poissons ne fuyaient pas. Ils restaient immobiles, comme suspendus dans l'eau claire, leurs yeux tournés vers elle. Parfois même, la surface de la rivière se calmait à son passage, comme si le courant s'inclinait. Les animaux la regardaient autrement. Les chèvres s'approchaient d'elle sans crainte. Les chiens, pourtant agressifs avec les étrangers, se couchaient à ses pieds. Même les oiseaux semblaient ajuster leur chant quand elle traversait le village. Certains villageois l'avaient remarqué. Ils se taisaient aussitôt. Car reconnaître un cygne, c'était accepter ce qu'il annonçait. Un jour, alors qu'elle aidait à nettoyer une case abandonnée, elle découvrit un objet enfoui sous la poussière. Un ancien tambour, fendu par le temps, couvert de symboles effacés. Elle n'aurait pas dû le toucher. Mais dès que ses doigts frôlèrent la peau tendue du tambour, un son profond résonna dans la case, un son qu'aucune main n'avait frappé. Le village entier s'arrêta. Les anciens accoururent, leur visage se vida de toutes couleurs. « Qui a touché cela ?» Personne ne répondit. Elle non plus. Le tambour se tut, comme s'il avait dit tout ce qu'il devait dire. Ce soir-là, un homme l'observa plus longtemps que les autres. Il était vieux, si vieux que sa mémoire semblait plus lourde que son corps. C'était le dernier griot. On racontait qu'il connaissait des histoires que même les ancêtres avaient oublié comment raconter. On disait aussi qu'il parlait peu, parce qu'un seul mot de trop pouvait réveiller un passé dangereux. Il l'appela après la tombée de la nuit. Enfant sans nom. Elle hésita, puis s'approcha. Le griot la regarda longuement, comme s'il cherchait un visage disparu à travers le sien. « Les cygnes te suivent depuis ta naissance. Mais le village a choisi de ne pas les voir. » Elle voulut parler, mais il leva la main. « Ce que tu portes n'est pas une malédiction, c'est un héritage. » Il se tut un instant, puis ajouta d'une voix plus basse. « Certains secrets protègent, d'autres condamnent. » Avant qu'elle puisse poser la moindre question, il se leva et disparut dans l'ombre, laissant derrière lui des mots plus lourds que la nuit. À partir de ce jour, elle comprit une chose. Le village ne la rejetait pas parce qu'elle était vide, il la craignait parce qu'elle était pleine de quelque chose d'ancien. Et quelque part, enfoui sous le silence, un secret attendait d'être réveillé. La vérité ne vint pas avec le lever du soleil. Elle arriva dans la nuit, comme toutes les vérités qu'on a trop longtemps voulu enterrer. Le vieux griot la conduisit loin du village, au-delà des champs cultivés, là où la terre redevenait sauvage. Ils marchèrent jusqu'aux ruines que personne ne nommait plus. Des pierres brisées, envahies par les racines, comme si la nature elle-même avait tenté d'effacer ce lieu. « Ici, » murmura le griot, « l'histoire a été trahie. » Il alluma une torche. La lumière révéla des symboles gravés dans la pierre, presque effacés par le temps. Des symboles qu'elle n'avait jamais appris, mais que son cœur reconnaissait. Le griot se tourna vers elle. « Tu n'as pas été abandonnée parce que tu étais faible, tu as été cachée parce que tu étais trop importante. » Alors il raconta. Il y avait autrefois un royaume puissant, un royaume dont la parole faisait taire les conflits, dont les tambours appelaient la pluie, dont la lignée royale était bénie par les ancêtres eux-mêmes. Mais ce royaume fut trahi. Un proche du trône, conseiller, frère, protecteur, ouvrit les portes à l'ennemi. La nuit du massacre, le palais brûla, les héritiers furent traqués, le nom du royaume fut effacé des champs, rayé des mémoires. Une seule enfant survécut, elle, Ambe. On t'a déposé devant le sanctuaire interdit parce que c'était le seul lieu que les traîtres n'osaient profaner. Le silence était ta protection. Ses jambes tremblaient. « Pourquoi moi ?» osa-t-elle murmurer. Le griot s'agenouilla lentement. D'un geste solennel, il écarta le tissu qui couvrait son épaule. Là,
Gravée sur sa peau depuis sa naissance, se trouvait la marque, un symbole ancien, royal. Cette marque n'apparaît que sur les enfants du trône. Mais il restait une épreuve. Au centre des ruines se trouvait un artefact ancestral, une couronne de métal sombre incrustée de signes sacrés. On disait qu'elle rejetait tous les imposteurs. Le griot posa la couronne devant elle. Approche. Quand elle tendit la main, l'air sembla vibrer, les torches vacillèrent, la terre elle-même sembla retenir son souffle. La couronne se réchauffa sous ses doigts, les symboles s'illuminèrent doucement. Elle ne fut pas repoussée, elle fut reconnue. Le griot baissa la tête, les larmes aux yeux. Majesté. À cet instant, tout ce qu'elle avait été s'effondra. L'orpheline, l'enfant rejeté, celle sans nom. Elle n'était pas née sans sang, elle était née reine. Mais au loin, dans l'ombre, d'autres yeux observaient déjà le retour d'un secret qu'ils croyaient mort. Le trône qu'on lui a volé l'attend encore. Le secret n'était plus à l'abri. Depuis la nuit de la révélation, quelque chose avait changé. L'air semblait plus lourd, les silences plus tendus. Le vieux griot le savait. Les secrets anciens ne restent jamais immobiles longtemps. Si tu restes ici, ils viendront. Et cette fois, ce ne sera pas pour te faire taire, mais pour t'effacer. Alors, le voyage commença. Ils quittèrent le village avant l'aube, sans tambour ni adieu. Devant eux s'étendait la route vers l'ancienne capitale du royaume disparu. Une cité désormais tenue par un homme qui portait la couronne sans en avoir le sang. L'usurpateur. À mesure qu'ils avançaient, les signes de la chute apparaissaient. Des villages appauvris, des terres autrefois fertiles devenues silencieuses. Un peuple qui baissait les yeux dès qu'on prononçait le mot roi. La peur est devenue leur loi, murmura le griot. Et un peuple qui a peur oublie facilement la vérité. À l'approche de la capitale, les murmures se faisaient plus dangereux. Certains reconnaissaient la marque sur son épaule, d'autres détournaient le regard, terrifiés à l'idée d'y croire. Le Conseil des Anciens, autrefois gardien de l'équilibre, n'était plus qu'une ombre. Des hommes riches de silence et de compromission. Ils se réunissaient dans des salles closes, jurant fidélité à celui qui les maintenait au pouvoir. Quand son nom, ou plutôt son absence de nom, circula, les menaces suivirent. Dis-lui de disparaître. Le passé doit rester mort. Une orpheline ne peut pas gouverner. Une nuit, une pierre fut jetée contre leur porte, puis une autre, un avertissement. Elle comprit alors que le danger n'était plus une légende. Il marchait derrière elle. Cette nuit-là, seule face au feu mourant, elle sentit la peur l'envahir. La vraie, celle qui fait trembler les mains et brouiller la pensée. Elle pouvait encore fuir, changer de nom, vivre. Mais au fond d'elle, quelque chose refusait de se taire. Le même battement ancien, le même appel que celui des tambours. Le griot la rejoignit. Être reine, dit-il doucement, ce n'est pas porter une couronne, c'est décider de ne plus se cacher. Elle leva les yeux vers la capitale endormie, vers ce trône bâti sur le mensonge, vers ce peuple qui ignorait encore qu'on lui avait volé son histoire. À cet instant précis, elle comprit. Rester une survivante, c'était continuer à vivre dans l'ombre. Devenir reine, c'était accepter la peur et marcher quand même. Elle se leva. Je ne fuis plus. Et pour la première fois de sa vie, elle fit un pas non pas pour survivre, mais pour régner. Le jour de la vérité arriva sans tambour. À l'aube, la capitale s'éveillait comme chaque matin, ignorante de ce qui allait basculer. Les marchés s'ouvraient, les gardes prenaient leur poste. Sur le trône, l'usurpateur régnait encore, persuadé que le passé était définitivement enterré. Mais ce jour-là, une rumeur traversa la ville. Une femme avançait vers la place royale, sans escorte, sans armes.
avec seulement un symbole ancien posé contre sa poitrine. Le peuple se rassembla, d'abord par curiosité, puis par instinct, car quelque chose dans sa démarche refusait la peur. Quand elle entra sur la place, le silence tomba. L'usurpateur se leva, furieux. « Qui ose troubler l'ordre du royaume ?» Elle ne répondit pas immédiatement. Elle observa les visages, ceux qui l'avaient rejeté autrefois, ceux qui avaient détourné les yeux, ceux qui n'avaient jamais su. Puis le vieux griot s'avança. Sa voix, tremblante mais ferme, fendit l'air. Il raconta tout. La trahison, la nuit du massacre, le royaume effacé, l'enfant sauvé par le silence. À mesure que les mots tombaient, la peur changeait de camp. Le conseil corrompu tenta de protester, mais le griot leva l'artefact sacré. Que les ancêtres jugent. Le rituel commença. Elle s'avança, découvrit la marque royale sur son épaule, un murmure parcourut la foule, puis un souffle, puis un cri étouffé. Les symboles s'illuminèrent, la couronne ancestrale vibra entre ses mains. Elle ne fut pas rejetée, elle fut reconnue. Alors quelque chose d'inimaginable se produisit. Les anciens tombèrent à genoux, les gardes baissèrent leurs lances, le peuple suivit, un genou après l'autre, comme une vague irréversible. Celle qu'on avait appelée sans sang se tenait debout et tout un royaume s'inclinait. L'usurpateur tenta de fuir, mais personne ne le suivit. Elle aurait pu condamner, punir, exiger réparation par la vengeance. Elle ne le fit pas. Un royaume ne renaît pas par la haine, dit-elle, mais par la vérité. Elle rendit les terres aux oubliés, rétablit les champs effacés, rappela les noms qu'on avait fait taire. Et surtout, elle donna une place à ceux qui n'en avaient jamais eu. Quand le soleil se coucha ce soir-là, le trône n'était plus un symbole de peur, il était redevenu une promesse. Le royaume avait jeté une enfant, il venait de retrouver sa reine. La nuit était trop silencieuse. Même les tambours sacrés s'étaient tus, comme si les ancêtres eux-mêmes retenaient leur souffle. Sous une lune voilée, une silhouette s'approcha d'un sanctuaire interdit et y déposa un enfant. Aucun chant, aucune bénédiction, seulement la peur. À l'aube, le village découvrit le bébé. Les anciens se consultèrent longuement, puis prononcèrent une sentence qui allait traverser les années. Cet enfant ne doit pas porter de nom. Elle grandit ainsi, sans père, sans mère, sans histoire. On la surnomma celle qui n'a pas de sang. Toujours à l'écart des fêtes, toujours la dernière à manger, toujours invisible, sauf quand le silence tombait sur son passage. Car même ceux qui la rejetaient savaient une chose, ils ne la craignaient pas sans raison. Ils ignoraient seulement pourquoi. L'enfant, elle, sentait parfois quelque chose battre en elle, un appel ancien, comme un tambour lointain qui refusait de mourir. Si seulement il savait que dans ses veines coulait le sang des rois. Et si cette histoire a traversé le temps jusqu'à toi, ce n'est pas un hasard. Ici, sur Légendes interdites FR, nous redonnons une voix au récit qu'on a voulu faire taire. Si toi aussi tu veux entendre ces histoires oubliées, alors reste avec nous.